Namhlanje ndivuka kwegqirha elikhangela umhlola. Ndavuka komntu otyiwa inkenqa kho ntethi mandingqengqe, kaloku abantu balambile. Iintanga zam zilambile, nabahlobo bakwalambile. Izisu zithe nca emqolo yindlala, nengula ibuzi ibhalwe ebusweni, bambi bathi banxaniwe. Kazi balambele ntoni na iinteleko zizele nje? Kazi banxanelwe ntoni na imiphandi izele nje? Ndithe ndakubacothezisa, bathe banxanela imibongo yeGqiyazana, bathe balambela ilizwe liphuma kumlomo weGqiyazana. Undibona ndihleli ndodwa, ndilwa nengqondo ndikhangela ilizwi lempiliso. Undibona ndihleli ndodwa, ndikhangela imfundiso. Undibona ndihleli ndodwa, ndikhangela ugweba indlala kubathandi bemibongo yeGqiyazana. Undibona ndihleli ndodwa, ndixoza amaxolo okubanyanga ngesi sikhali sam, ndidoncula amagqabi okubakhamela ngesi sikhali sam. Kaloku usiba lwam lulugxa lwam, sisikhali sam. Incwadi yam lilitye lam, yimbokodo yam. Ingqondo yam yitasi yam, ngomlomo wam ndiphethe impiliso. Yey mani, yonke yini madoda, molo ntombi yam. Akho nto namhlanje noko? Sichuza nazo, njani ke? Akho nkathabo ntombi yam, akunceda ukhala, basawukhala bawulila abantwana. Yini ntombi yam, khawutsho ke nto kaSibini, le nto isisihobe uyithatha phi? Bahlala bendisusoba lelisisobe ndithathaphi. Le nto isisoba ndizenza ngenthethe. Ndayisikelwa ngoyisarha kwabo babencancubeleni. Kuthi kowugqushalaza kwesi sam esibala ndithi rhuphu sibalangutyatyatyeni. Kuthi kowuqhuluthulu kwesi sibala ndityatyatyeni. Mna ndingo-awuthetha ngenjongo yokucebisa imithwalo ukuyaka okuthiwa yilali. Yini madoda? Le isisoba ndizelwanga ngenthethe. Ndayincazelwa ngoyinyanga kwabo bazingenayo. Le isisoba ndizelwanga ngenthethe. Ndayincazelwa ngabo bavele bangandela ngathi basangenanga ndawulalala. Ndayincazelwa ngabo bavele batsho bakushiyisa nqanathekile. Ndithe le isisoba ndizelwanga ngenthethe. Ndayirhatyuliswa kwabo kudala beyisila. Le isisoba ndizelwanga ngenthethe. Ndayirhatyulisa ngabo bantetho zabo zombathiso ngesahombe zangqosha. Le isisoba ndizelwanga ngenthethe. Ndayirhatyulisa ngabo bavele batsho bakushiyisa nxaniwe. Ndithi le isisoba ndizelwanga ngenthethe. Ndayirhatyuliswa ngabo baziwa ngobhekisa inyani phakathi kobuxoki. Ndithi le isisoba ndizelwanga ngenthethe. Ndayisikelwa ngoyisarha kwabo babencancubeleni. Mna ndingulo awuthetha ngenjongo zokucebisa imithwalo, kuthe uyaxoka kuthiwa yintwaso. Ndithe le isisoba ndizelwanga ngenthethe. Kwaye ndiyimoni, kodwa ndingomnye wabo bahlala bephokozela ephepheni. Le isisoba ndizelwanga ngenthethe. Ngoko ke ndiyekeni ndikhuze ndixelilovale, ndizawude ndifike phambili. Ukhumbule ukuba le isisoba singumdyarho wamahashe. Ndizawude ndifike phambili. Le isisoba ndizelwanga ngenthethe. Yini madoda, uthini apha kum? Uthi le nto isisoba uzalwe nguyiphethe? Uhlobo yenza ngalo ntombi yam awunawuthi. Yini madoda?